Barry Sheene fue un piloto británico, ganador de numerosas carreras y de 2 campeonatos del mundo en la categoría de 500 centímetros cúbicos. Fue campeón del Reino Unido en la categoría de 125 centímetros cúbicos y subcampeón del mundo. En 1976 ganó 5 grandes premios, ganando así el campeonato del mundo en 500 centímetros cúbicos. En su casco tenía el dibujo del pato Donald y el número 7. Barry Sheene cada vez que ganaba una carrera saludaba a las cámaras con el mítico saludo motero, el cual es un símbolo de amistad y cordialidad. Por esto y más, Barry Sheene es una leyenda.